Чӑваш Республикин вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министерстви чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ аслӑ педагог-ӑсчах Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнӗ май логотиппа брендбуксен конкурсне ирттерет. Унта хальлӗхе 2 ҫын хутшӑннӑ. Пӗтӗмлетӳ тӑвиччен тата ӗҫсем кӗтеҫҫӗ. Логотиппа брендбуксен конкурсне кирек камӑн та хутшӑнма ирӗк пур. Пӗр ҫын пурӗ 3 ӗҫ тӑратма пултарать. Конкурс йӗркипе тӗплӗнрех Чӑваш Республикин вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Акан 25-мӗшӗнче Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитет. Ҫак куна хатӗрленсе эпир Ульяновск облаҫӗнче тухса тӑракан Канаш ятлӑ пӗртен-пӗр чӑваш хаҫатӗнче ӗҫлекенсем вулакансене Яковлев пурнӑҫӗпе паллаштаратпӑр. Кашни номерте пӗрер страница информаци, сӑвӑсем пичетлетпӗр. Нумаях пулмасть интернетра Яковлев ҫуралнӑ кун тӗлне логотип конкурсӗ пуласса вуласа пӗлтӗм. Манӑн та хутшӑнса пӑхас кӑмӑл ҫуралчӗ. Ӗҫрен киле кайнӑ май ҫул ҫинче вӑл мӗнлерех пуласси пирки шутласа пытӑм. Компьютерне умне ларсассӑн вара логотип хӑйне хӑех ҫуралчӗ. Чи кирли Яковлев хушамачӗпе вӑл ҫуралнӑ ҫула ҫыхӑнтарасси пулчӗ. Унтан чӑвашсем юратнӑ тӗссене хушса хутӑм. Ҫавӑн пек логотип ҫуралчӗ. Конкурса хутшӑнакансене ӑнӑҫу сунатӑп, хам ҫӗнтерессе шанатӑп. Ҫӗнтерӳҫӗне 90 пин тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Конкурс материалӗсене пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗччен Шупашкар хулинчи Президент бульварӗн 17-мӗш ҫуртӗнче 6-мӗш хутра йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова.